Сусӑр ачасене пулӑшас тӗллевпе Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ Чӑваш Енри воспитательсемпе учительсем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Республикӑн Вӗрентӳ министерстви пулӑшнипе йӗркеленӗ акцие 130 ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Сывлӑх – чи пысӑк пуянлӑх тенӗ мӗн авалтан. Кашни ашшӗ-амӑшӗ хӑй ачине ҫирӗп сывлӑхлӑ, ӑслӑ-тӑнлӑ, тӗрӗс-тӗкел пӑхса ӳстерме тӑрӑшать. Шел пулин те, пурнӑҫ ҫулӗ такӑр мар, сусӑр ҫуралакансем те пур. Ура ҫине тӑрайманнисем килтен те тухаймаҫҫӗ. Вӗсене ашшӗ-амӑшӗ, вӗрентекенсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Анчах та ку ҫителӗксӗр. Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗ сывлӑхпа хавшак ачасене пур енлӗн пулӑшас тӗллевпе ӑсталӑх класӗсем йӗркелеме шутланӑ. Кӳкеҫри сусӑр ачасен интернат шкулӗнче ӗҫлекен Ольга Кытурева та фонд йӗркеленӗ акцие хаваспах хутшӑннӑ. Чылай ҫӗннине пӗлнӗ вӑл. Пире паян кунта темле вӗрентрӗҫ. Ачасене ҫак хавшак сывлӑхлӑ ачасене мӗнле куҫармалла, мӗнле вӗсене утма вӗрентмеллисене. Енчен те пирӗн ҫак педуниверситет пулать. Педуниверситетра пире вӗрентеҫ, анчах та практика сахалтарах. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек семинарсем питӗ кирлӗ. Республикӑри вӗрентекенсем икӗ ӑсталӑх класне хутшӑнма пултарчӗҫ. Вӗсене Аня Чижова ячӗллӗ ыркӑмӑллӑх фончӗн ӗҫченӗ Елена Суслова тата Тольятти хулинчен ятарласа килнӗ Мария Теряева эрготерапевт ирттерчӗҫ. Ҫакнашкал акцие йӗркелӳҫӗсем малашне йӑлана кӗртесшӗн. Сывлӑх енчен хавшак ачасене пур енлӗн пулӑшмаллине ӑнланаҫҫӗ вӗсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.